Değil kızım? Allah bize salih bir iman nasip etsin. Şeytanla, düşmanla mücadele edecek irade versin. Akıl versin, gönül versin. Amin. Amin. Ağzınıza sağlık şeyhim. Allah gönlünüze kuvvet versin. Amin. Derviş, sen var emanete sahip çık. Emredersiniz şeyhim. Beyimizin katilini isteriz! Beyimizin katilini isteriz! Beyimizin katilini isteriz! Uğursuzlar. Bana bir şey olursa obaya sahip çıkasınız. Beyim, eğer sana bir şey olursa biz de yanına gelmek için can atarız. O vakit her şeyi düzene soktuktan sonra yanıma gelirsiniz. Beyim. Gün doğdu beyim. Gelsin dedi. Ya. İşin içinden çıkamazsam sana haber salarım. Obanın yakınlarında bekle. Obanın geleceği için kendini feda etmeye hazır mısın? Ben obam ve milletim için can vermeye baş koydum. Hem bugün hem de yarın. Bekleyeceğim. Lakin kocabaş gerekli cezayı alsın isterim. Merak etmeyiz. Alacak. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun beyim. Beyim, biz de gelelim. Başını bıçağın altına sokacak bir İsmail yeter Turgut kardeş. Size dinliyorum. Unutmayın kardeşlerim. Allah oyun bozanların en büyüğüdür. Allah'a emanet olun.